Powiedz mi, co właściwie cię tu trzyma? Dobrze wiem, co nad Polską szare mgły. Czy to dom, czy dziewczyna, czy rodzina? Te tu spędzone tyle chwil. Czy to ten słoneczny kolor nieba? Czy to tu spędzone tyle lat? Czy ten pszeniczny zapach chleba? Czy to nie czy lecz przeznaczenie napisane w gwiazdach? Może pod domem ten wiosenny pałacu, może bocianie zawracają do miasta. Coś co każe jej zapomniana dziś muzyka, melodia, która może walce wyryka. Może nadzieja, a ojczyzny drogi. Mówisz mi, gdzieś inaczej żyją ludzie. Mówisz mi, wciąż pod górę, wciąż pod prąd. Mówisz mi, krótki sierpień, długi grud. A cóż ja powiem ci. Słuchaj stary, jedno życie. Mówisz mi, spakuj rzeczy, wyjedź stąd. Mówisz mi, spakuj, ujedź stąd o świcie. I tak dalej, tak pod górę, tak pod może zapomniała dawno gdzieś muzyka. Melodia, która w sercu tylko brzmi. Może nadzieja na ojczyznę lepszych dni. Wszyscy śpiewają. Może nadzieja na ojczyznę lepszych dni. Marysia, czemu nie śpiewasz, pani Zosiu, czemu nie śpiewasz? Będziemy
Nie ucieknie. Ciszej. Kiedy wszystko diable wzięli,